Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo wako mimi nimeliweka, msaada wa karibu. Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, Jesus, El Shaddai. Oh yeah, Adonai. Only you, Jesus. Niwe unanitosa mimi, niwe unanifaa daima. Only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana upima mioyo. Mawazo tulionayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake asararo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 kwangu ni mwaminifu Yesu. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani. Sifani zako, mutimiza ahadi, sifani zako, Bwana wa mabwana. Sifani zako, mutimiza ahadi, sifani zako, Bwana wa mabwana. Oh, sifani zako, mutimiza ahadi,
menshi cyane. Tubongera amashyi menshi, biranezereye, birahimbaye cyane kubona. Turabasabye abagomba gufata amapica mwegere hano, murashobora kwegera hano. Abagomba gufata amapica bari hano mwegere. Karibu, nimwitinye kuko ndakeka atawundi mwanya tuza kuronka nk'uyu. Karibu abagomba gufata amapica, video. Tubongera amashyi yewe. Tubongera amashyi. Barabikwiye, barabereye, ntibabereye. Birabihimbaye, ntibihimbaye. Turabasabye mubanze mukubitiza amaso hano. Akandi gatoyi muhere hariya mpaka kuruno wa nyuma hano. Ariko mugeze ngaha hagati mwitonde, mugeze hano mumanze mwitonde. Ibyo bazungu bavuga ati focus on the mirror. Mwitonde murabe kuva hasi kugera ku mutwe. Baraberewe, ntibaberewe? Sindabumva. Baraberewe, ntibaberewe? Amashyi cyane. Hanyuma cyo dusaba protocol abereke aho bicara. Dusabe protocol abereke aho bicara. Mu mwanya azoba ariko arakora ivyo, turasaba uza kudushira mu minwe y'Imana, abe yiteguye kugira ngo asabire kino gikorwa kiza kubera hano, nibiza kuvugirwa hano, n'ibyo tuza kwihereza kugira ngo ino event, kino gikorwa kize kugenda neza. Ndakeka DJ ntibagomba kugenda kwicara uko gusa, akaririmbo, akaziki gatoyi, hanyuma usenga azoba ari tayari. Murakoze. Days of my life I praise you. Everything that I have now you give to me, Baba. Lord, I say for your love I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Vyombo vyote Baba mtakatifu ni vya kwako, na vinavyoonekana na visivyoonekana vyote ni mali yako, Mungu ulioumba mbingu na nchi. Baba mtakatifu atakatifu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Berneko na Shandrake, Mungu wa Daudi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Ana, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Israeli, wewe Mungu mtakatifu uliokata njia kwenye bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka salama salimina. Baba mtakatifu, ukaokoa Danieli kwenye pango la simba, ukaokoa Berneko na Shandrake kwenye tanuri la moto. Ni wewe Mungu mtakatifu wastahili sifa na heshima. Ni wewe Mungu wastahili kuinuliwa. Hakuna mwingine Mungu anastahili kuinuliwa bila kuwa wewe Mungu uliyoumba mbingu na nchi. Mungu mtakatifu atakatifu wote Baba, unayoshinda miungu yote, unayoshinda yule mwovu shetani ibilisi, unayoshinda zile pepo zote za kuzimu, unayoshinda Freemason, unayoshinda Illuminati, unayoshinda uganga wa kienyeji, unayoshinda wafuga majini, unayoshinda wasoma nyota. Ni wewe Mungu astahili sifa na heshima. Ni wewe Mungu astahili kuinuliwa Baba. Ni wewe Mungu astahili kutukuzwa. Hakuna mwingine Mungu mtakatifu anayestahili kuabudiwa bila kwa wewe Mungu ulioumba mbingu na nchi. Baba Mungu mtakatifu atakatifu wote Baba muweza yote, Baba mshindaji, Baba tunakushukuru kwa wema wako, kwa makuu yako Baba mtakatifu unayotenda mahali hapa, Mungu ulioumba mbingu na nchi. Baba mtakatifu, hakuna mwanadamu yoyote alikuwa anajua programu ya leo Baba, ila wewe Mungu mtakatifu ulikuwa unajua Baba mtakatifu.
Baba, kama leo tutakusanyika mahali hapa, Mungu mtakatifu, Baba tunakushukuru Yesu Kristo, tunakuhimidi. Utukufu wako Mungu mtakatifu ukurudie ni wewe, Mungu ulioumba mbingu na nchi. Baba mtakatifu, tunakushukuru mtakatifu, kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega, kwa kuwa wewe mtakatifu umelinda wageni wetu. Baba mtakatifu, wametoka mbali wa mtakatifu, wamepita wamepita anga, wamepita chini wa mtakatifu. Baba mtakatifu, kwenye vyuma ambavyo vilitengenezewa na wanadamu, Baba mtakatifu ukawalinda wa mtakatifu. Walipita juu ya bahari, walipita juu ya milima, Baba mtakatifu uliwalinda mtakatifu mpaka wakatua mahali hapa. Mungu mtakatifu, jina lako Baba Mungu mtakatifu, utukufu na heshima Baba mtakatifu ukurudie ni wewe. Mungu mtakatifu uliumba mbingu na nchi, Baba ninakuomba mtakatifu, kila programu yote Baba mtakatifu iliyopangwa mahali hapa mtakatifu iwe vile vile, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliokuwa hai. Mungu mtakatifu, watakatifu wote Baba, ninasema tena mtakatifu, kila mitego yote ile mwovu shetani ibilisi, zile pepo zote za kuzimu, ninazivunja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliokuwa hai kwa damu na kondo. Ulisema Baba mtakatifu, kisichopondwa na wewe Bwana kingolewe katika jina la Yesu. Nami ninasema kwa damu na kondo, kila jambo lolote mtakatifu ambao Baba mtakatifu haukupanga mahali hapa, ishindwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliokuwa kwa damu na kondo. Mungu mtakatifu, ninakuonesha Baba mtakatifu chakula ambacho tutaenda kutumia. Baba, chakula kila mtakatifu ninakiweka mikononi mwako Baba, na kitakasa na damu yako Yesu Kristo mwana wa Mungu uliokuwa kwa damu na kondo. Baba mtakatifu, bariki walichokiandaa, bariki walipotoka. Bwana, ubariki na sisi ambao tutakitumia Baba mtakatifu. Baba mtakatifu wa maajabu, Baba wa miujiza mtakatifu, ulisema Baba mtakatifu, watu wangu watakula vitu vya kufisha, havitawazuru. Baba mtakatifu, angalia yule mwovu shetani ibilisi ambaye amepandikiza mapepo ya magonjwa mbalimbali ndani ya vyakula. Baba mtakatifu, uliumba vitu tuvitumie sisi wanadamu, lakini yule shetani ibilisi amesimama, amepandikiza magonjwa mbalimbali, magonjwa ya moyo, magonjwa ya visukari, sijui magonjwa ya kansa. Baba mtakatifu, naenda kuharibu zile ngome zote za yule mwovu shetani ibilisi katika chakula hiki katika jina la Yesu. Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu usiyoshindwa, asante mtetezo wa nyoyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliokuwa kwa damu na kondoo. Ninaenda kufunga kila nguvu zote za yule mwovu shetani. Baba mtakatifu, maagenti wote wa kuzimu washindwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliokuwa kwa damu kondoo. Uwepo wako mimilike mahali hapa mtakatifu, nguvu zako mahali hapa. Mungu mtakatifu, utukufu na heshima Baba mtakatifu vikurudie ni wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliokuwa hai. Sisi wote tuseme amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hanyuma muri kano kanya ngomba mvugane n'aba bari hano n'abariya hamwe n'abano bari hano. Muri kano kanya tugomba tubereke yuko kurindi nshuro kandi yuko tubanezerewe kuba mwashice hano, yuko tubakiranye umunezero mwinshi cyane, ariko sindabivuga mu majambo gusa. Twabateguriye icyo bita Club Ubumwe. Club Ubumwe bagomba baze hano babereke neza neza yuko tubishimiye, yuko tubakiranye umunezero mwinshi cyane, mwinshi cyane. Nimwabona bibashikiye ku mutima, muraza guhaguruka mugire gute mutwereke yuko mwavyishimiye. Club Ubumwe, the floor is yours. Mwiriwe nivuye mu muryango, mwiriwe neza umukobwa w'iwanyu wifuje, indukiro barabe mwitawe, abavukanyi bawe mama we, bagiye kugukeza mpinga we, iteka watewe nyabuna, kubera waraye wungutse. Mwiriwe
muryango mwiriwe neza ajyango muri ngaha yemwe urere ikibondo neza we iyo yapfutse mama we musaza barumva yemwe musinga arabumva egome mukunde nk'uwanyu nyabuna mwiriwe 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 abyeyi mwiriwe turatanze mwiriwe nivuye mu muryango mwiriwe neza umuhungu w'abandi mwiza we umunsi utari uyu ntuze we uburundi burakora yemwe abira umwana neza we akanzinda n'uwawe yewe reka zoba ari impinga nyakura mwiriwe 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 abyeyi mwiriwe turatanze mwiriwe nivuye mu muryango mwiriwe neza umukobwa w'iwacu mwiza we utugira ubwoba mama we utuguha umwana yewe akuma irungu mwiza we akuvomera amazi nyabuna uretse mama nawe icuhamagara mwiriwe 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 abyeyi mwiriwe turatanze mwiriwe nivuye mu muryango mwiriwe neza ukwicwe n'irungu umwana we nzoze tuyage mwiza we ndege iciye nyakuramba uguhase mama mu kugwana ubane n'abandi mwiza we ntuhire impundu nyakuramba mwiriwe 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 abyeyi mwiriwe turatanze mwiriwe nivuye mu muryango mwiriwe neza mwiriwe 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 abyeyi mwiriwe turatanze mwiriwe nivuye mu muryango mwiriwe neza
Ndabahaye mwiriwe mwese. Ni amahoro bashitsi bahira. Nukuri turanezerewe cyane gose. Turanezerewe kuba tubabona. Nagenda babarire. Ujya munsi mwadutuma ku ntumwa. Nagenda babarire. Mwatumye ugamburuka. Yarayanshikiriye. Ahanshikiriye rero ndavuga nti mbega yemwe hari uwanka ubutumwa nk'ubwo nereka nanje nkubitire munsi y'urugo ndi abasore n'inkumi zanje bamfashe duce hirya nino turabe ko twakwitegura abashitsi. Nuko rero umunsi mwatubariye nguyu washitse namwe mwashitse. Aha twagatubabarire rero turishimye dufite ibyishimo ntangere turavye iyo mwaje muzananye umenga mperuka iwanyu kera wabona kuva Makamba aho nari ngifise utubaraga aho sigaye ngendera ku gakoni hoho nukutwara nukutufata abanterura kumbure bakansunika kumanuka aje mwijende ukabandanya ntago vyoroshe. Nagera rero mu majambo makeyi urazi iyo turiko turakura ntituvuga menshi kandi kuvuga menshi siko kuyamara. Twagira tubabwire tuti ikaze mu rugo iwacu ku mushinga ntahe mu rugo iwacu ku mushinga ntahe Ezekiel. Turacadundega mwicare mwiyumve umuneza mwumve ko muri muhira. Nuko rero ntabatebe mu majambo nagira ndabe abo turi kumwe babasore banje n'inkumi babanyakirire nabizi mwagenze muhana muremure babanyakirire babicira inyota mu magambo makeyi hama ibindi murakaze neza muri wanyu mwashitse amahoro turishimye turabishimiye cyane. Hama tugira amahoro rero ibiza kubandanya bamaze kubazimanira ubwo turaheza tuyage neza tugira amahoro. Mokonzi nkumonene nalukayo na bangomba baveye bajene baretraite zamba bantoma zamba milimo ya basakoli manati nini kolembana nango bobola nini jova okoka te kosilisa probleme nini goliate nini yango efelo nini okoka te kokwisa talanga mwana nakomi na suka libosoma ya monana nsima nanga mapinga ya falo moyoki losambo tozongi na yo otikala jamai koyokisa soni bayeba talelaka yo belela nzambo yo
ngai nzambo ya ngai oyo avandaka na lola akabola bibale na biteni mibale akitisa moto utalola baprofeta bal basambwa akanga minoko bankosi ye moto aminei na moto abengali wapongi akufa mpe asekwa soki okiti te defete ekotinaka ya basantu soki osali te matanga ekotina ngambo na ngai talanga mwana nakomi na suka liboso mai ya monana nsima na nga mampinga ya falo moyoki losambo tozongi na yo otikala jamai koyokisa soni baye basalelaka yo tala ya minene nalingi namona papa fungola talola nokisa tamvula yesu longolanga soni papa yembisanga nzembo ya sika quelque part aux autres Kelongina Zambé. Laisse-moi te dire qu'il agit déjà. Sans le changement, sans l'exaucement de Dieu. Fini le temps de pleurer, c'est plus le temps de te lamenter. Et comme il tango ko Jonathan, tango ko salama sans joli, ma sans joli débloque à ma situation difficile. Alléluia. Hey. Dar es Salaam moto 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 liwalo na liwe leo namtangaza sitaki nishauriwe namtangaza huyo hapa huyo nampenda huyo hapa huyo ananipenda sijaro kwa ndugu yenu ni mapenzi nayopatiwa mwana kanipa kisamvu kipapatilo nyama ya njiwa huyo hapa huyo nampenda huyo hapa huyo ananipenda sheba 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 hajejejejeje yeah. Chuki mkichukia hamtushurishi sisi la masufuria halitakati kwa jiki debe tupu hacha zako kelele bure wajikausha sauti hacha zako kelele tandika mkeka ukae utulie hacha zako kelele sisi bado hacha zako kelele huyo hapa huyo nampenda huyo hapa huyo ananipenda sa twende tiriri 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 waonyeshe tiriri oh baby tiriri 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 sisemi nae sisemi nae sisemi nae sisemi nae uyo dunga enzi mkurubi hazina itiai mwana kaswe halikani ntadharirika nimepata wakuridhika nishatembeza blog siwadhi yangu tena debe tupu hacha zako kelele
gufungura. Abashiki bacu bahire hano imbere birisiguye neza, birisiguye uko baza gufungura birabonekana neza cyane. Hanyuma tuza ku bashiki bacu bicaye hano, ino meza hamwe n'iyi muraza gushonyanga mutore ibifungurwa hano. Ibifungurwa byanyu biri hano. Hanyuma kandi iyi meza yacu iri hano, muraza gushonyanga mutore ibifungurwa hano kuri no meza. Muri uyo mwanya nyene tuca dusaba abatumire bacu, duhereye ku batugendeye, duhereye kuri iyi meza hano hamwe n'iyi meza, turaza kubasaba mu bwitonzi bwanyu muce hano mukate, mwongere mukate mutore ibifungurwa hari inyuma, hanyuma mugaruke mu byicaro byanyu dufungure ibirori bibandanye. Murakoze. Muri kano kanya nyene tutarandiye amasaha ariko aragenda, cyo dusaba iyi meza duhaguruke duce ngaho urakata, hanyuma cyo dutora ifungurwa hari inyuma kuri ruya ruhome. Muri uwo mwanya nyene abashiki bacu hano ibifungurwa byanyu birateguye, umwanya wayo wose urahaguruka utore harya, hanyuma mufungure. Namwebwe nyene hano ibifungurwa byanyu biri hano, umwanya wayo wose guhera muca muza gufungura ngaha. DJ muri uwo mwanya akaririmbo keza, duterame mufungure neza, mugugwe neza. Murakoze. Hano tubasabe mu byaguruke hamwe n'iyi meza ikurikira hamwe n'iyi. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Ni mengi makubwa umetenda kwangu, yanayonifanya nikusifu wewe. Ni mengi makubwa umetenda kwangu mimi, yanayonifanya nikupambe wewe. Baba, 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 Baba wa mbinguni, Baba, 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 jina lako litukuzwe Baba. Baba, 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 jina lako litukuzwe Baba. Baba wa mbinguni, Baba, Baba, Mungu mwenye enzi, haleluya. Matendo yako yatisha kama nini Baba. Mukayanza ntanze aratugira
tugira ivyo turya, tukagira ivyo tuzimana, tukagira n'ivyo dufashisha umuhisi n'umugenzi. Noneho twazimanye, ntiturabona abavumvyi bahava baza mu kanya, mugabo umushitsi wacu niba ntihenze, niba n'amaso atampenda, umenga aranezerewe, kandi kukaba nk'uko baje kutubwira ibifungurwa biracariho, ntihagire umuntu yitinya. Kurya natangwe mbivuga, mukimara gutuma intumwa nkavuga ntimwatumye ikigaba, naciye ngira ko nditegura gose, ahubwo uburyo niteguye umenga bwari ikirengera, kuko ndabona ibifungurwa, ivyo kunwa byose biracari umurengera. Niko kuko rero tuza kubasaba nk'abashitsi, nk'abasangwa, kandi muri uru rugo rw'umushinga ntahe Ezekiel, mutunywere nk'abadukunda. Nivyo tubasaba, abavukanyi beza nka mwebwe, nukuri ico kintu ndabizi ko muza kukidukorera. Nuko rero akangire ko nagira ko mbona umushitsi amaze kumera neza, nizere ko yashize inyota, kandi nabivuze nti kuva imakamba aharaho mukaza mugashogomanga mugashika mu Kayanza, oya mwari munyotewe no kuri imihingo mwagenze, eka n'inzara, nkeka n'utwo mwatekeye twahereye mu nzira. Niyo mpamvu nagira amazi ndabicira umusa, ndabicire inyota, ndabicira inzara, hama duhize tuyage. Icyo nzi cyo ntabwo bamfise, ndazi neza ko mugenzwa n'amahoro, iyo hari nabi ndabibona, ariko akamwemwe kari mbona mu masura yanyu, eka menga n'amahoro gusa. Niyo mpamvu rero ko twaduhejeje gusa nk'abica inyota n'inzara, nagira niba bitabagoye mutama mushogomange gato, mwegere ngaha mutubarire, kumbure shaka wari wanyongoreye, ariko ndafise umuryango, bumve neza, ndafise ababanyi, bumve neza inkuru muje muzananye kuva hari imakamba gushika mu Kayanza. Murakoze, hama tugira amahoro. Ego turabahaye mwiriwe, kandi natwe mwiriwe mwese. Ego basi turanezerewe, bwa mbere tunezererewe Imana yacu, kuko Imana niyo dukoranije kuno munsi hano, bivuye mu rukundo rwayo. Iyo ataba urwo rukundo rwayo ntituba dukoraniye hano, ariko Imana yagize neza ko yadukoranije hano hantu turi abantu bavuye hirya no hino. Mbere ya byose rero urumva muko twobanza kuja imbere kugira tuyage nk'uko umushinga ntahe yaserukiye urugo, twomanza gukomera amashi iyi Mana yacu. Kuko ni ijambo rikuru ryo dushira imbere, kuko abantu bayaga bakiriho kandi bayaga kuba babonanye. Nk'uko rero umushinga ntahe nyene yaserukiye umutamanye n'urugo, natwe uyu munsi turi hano dushima Imana, kandi dushima ukuntu mwumvise
akamo kacu kubera twari twaripfuje igihe kirekire ko tuzobona iyi tarike. Iyi tarike rero kuri twebwe uyu munsi turi hano ntisanzwe, ni itariki idasanzwe. Nicyo gituma nk'uko mwatubwiye ko dufise akanyamuneza, namwe murafise akanyamuneza, twabibonye. Rero turafise akanyamuneza ko kuba hano. Gome kandi ukuntu mwatwakiriye mukabona muti twavuye imakamba tuduga mu Kayanza, sina hafi ni ya misozi nyene, mukabona muti ni vyiza mumanze muduhe amazi tumanze dupfutse inyota. Hanyuma ntibyabaye ivyo vyonyene, byabaye na vyiza muti mbere yuko twoyaga mumanza kudufungurira. Ariko murumva urwo rukundo rw'abantu b'Imana. Urumva iyo umuntu umanje kumupfusa inyota hanyuma ukamufungurira, ivyo ni ibintu vyiza cyane. Abantu baca bayaga bameze neza, bamerewe neza. Kubw'ivyo rero natwe turamerewe neza mushinga ntahe kuba turi hano, ko twamaze mwamaze kutuzina inyota, mwamaze no kudufungurira. Nico gituma mubona abantu dutekereje. Mbere yuko nza gufata ijambo kubw'uno munsi mpagaze imbere yanyu, muraza kunyongerera amashi aba bantu batwakiriye bakamanza kudupfutsa inyota no kudufungurira. Tubakomera amashi yemwe. Ayo mashi yanyu ntakwiye ngomba tuyakome kuko umuntu yahaze yanyoye akoma amashi. Murakoze cyane, murakoze, ndavyumvise. Kandi kweri nivyo mu Kayanza nitwihenze, cya gihe ya tarike na wa munsi na kwa kwezi na wa mwaka nta kwihenda kwahabaye. Byabaye ijambo ry'ukuri, niryo uyu munsi byatumye tubabwira yuko uyu munsi tuzoba turi hano kuri kano gasi. Gome naho tuva mu Kayanza tukaduga, naho tuva mu Makamba tukaduga mu Kayanza, ariko tuva ni Canada tukaba twajabutse muri Etazini. Murumva mvugo rukundo mushinga ntaye guma reka nduge ku ijambo by'ukuri. Ariko kandi ni hamwe bavuga bati umuntu biragoye kugira ngo musese ku mutima, ariko kandi akari ku mutima karaseswa nuko umuntu ahe karavuga. Nico gituma uyu munsi rero twige turanezerewe kandi namwe dusanze munezerewe. Ijambo rero ku mazina yanje nitwa Niyongabo Anacre. Urumva Niyongabo ni Imana nigaba. Hanyuma ijambo nuwantumye wa wundi nyene mutayobewe, umwana wanyu ari umwana wacu. Hanyuma ni Kennedy Musa, niwe ari ngaho uyu munsi. Kumbure umwanya ngiro waza kugera, ariko tuduze ku ijambo ni itarike nyene niyo twari twiteze yuko tuzoba turi hano kugira ngo tuze dukora ikintu gikomeye cyane gose. Icyatumye tuba hano rero nuko twanezerewe kandi twaciye mu bihe birebire bininiya. Impinga yabaye ndende, ariko kandi n'impundu yagumyeho, kuko abarundi bavuze ngo impundu ntibungwa. Kandi urukundo nago rugumaho. Uyu munsi rero kuba turi hano uyu munsi ni ijambo rikomeye cyane. Ijambo twaba tuduga ko tuvuge ridukoranije uyu munsi, ryatuzituye tukava Makamba tukaduga mu Kayanza
tuba twavuye muri Canada tukaza no ngaha muri Etazini n'ijambo egome ry'ubumwe bwabandanije bwiyongera kandi Imana nayo ikadutera iteka. Hariho abavyeyi bamwe bagiye bita abana babatera iteka. Iteka rero twatewe n'Imana hanyuma namwe mukaridutera. Uyu munsi wa mugisha mwadusabira niwo tuje kugira ngo tubereke ngaha uyu munsi turi ngaha. Sindaza guhindukira ngo ndabe inyuma canke sindaza kuja mu kundi kuboko kw'iburyo ariko kandi we muranezerwa sivyo none mushinga ntaye neza cyane uranezerwa rero nkorera namahoro cyane ibintu n'uburyo ni jambo muhire rero jambo niritungane by'ukuri naho haciyemo covid hagacamwo ibihe birebire ariko kandi itarike yari yinyene. Rero bantu b'Imana ntimwihute ariko kandi ngo umwe yaje kurya canke yaje kunwa ntibibi byo nyene ariko umuntu aba yaje kurya ijambo rero nyamukuru uyu munsi dukoranije ngaha nuko yatariki igihe twaza tuduze mu Kayanza tuje kubasaba ijambo waje turi umuntu umwe naje ndi umuntu umwe Kennedy Musa naje ndi umuntu umwe mugabo uyu munsi mu umuntu umwe ariko tuje turi mu bantu bangahe turi mu bantu batanu. Izina ry'Imana nirihabwe icubahiro. Uyu munsi rero tuje turi batanu murumva uwo mugisha egome mwatwatuyeko abavyeyi bacu mwatwatuyeko ntiturira kubavuga mu izina oya arega buriya hari ibintu twashitsemo vya tekinoloji byo kuvuga umuvyeyi mu izina tutanze kuvuga ni naka ariko turaza umuvyeyi wacu nakare niyo ndero twakuranye rero umuvyeyi wacu rero yaraduhezagiye uyu munsi twaje tuzana tuje kumwereka ic'Imana yagize nte yakotse uyu munsi rero nuko rero kandi ni nka muntu mwaduhaye nimurabira yagayaga hari imbere hari tereza amaso hariya mura biraryoshe murabitabereye mbega abantu mwabonye ko bibereye tumaze kuraba hariya naho tukabona bibereye tuma amaso ngaha kuyimeziye igihe kiraza kugera yego cyane hanze murindiye igihe kiraza kugera turaza kubereka by'Imana yakoze mushinga ntaye kubera iryo jambo rikomeye cyane twaje kugira ngo twereke abuzukuru n'umwana tubereke sekuru na inakuru mwoshobora gukomera amashi y'Imana cyo cyatuzanye hano nicyo cyatuzinduye nicyo twabayemo mu bihe byarenganye naho twatevye ariko mugabo uyu munsi wari uyu nyene ndarisubiyemwo rero cyatuzanye uyu munsi nuko twazanye umukazana uko twazanye umukazana wacu mwana iw'abavyeyi abuzukuru kwa sekuru na inakuru kandi ngiriyeko naho ijambo ryoza kuza rikaza kuryoha mu bindi bihe mu wundi mwanya baraza kugomba ingabirano abana bishime banezerwe baraza kugomba ingabirano sekuru agabire abuzukuru eka mbere uko abigenza niko abizi kurya abigenjeje uriya mwaka nitumutegeka ariko ikirenze ivyo Imana nyene amahoro yarabikoze yagize neza turayagayaga natwe bamuherekeje abakoze ico gikorwa tukava hariya imakamba tukaduga Ikayanza turanezerewe no kuba ngaha kandi ico gikorwa gitungane ingingi itungane ijambo ritungane urukundo rugume hahandi umunezero ube wose hanyuma mudutse kudusaza ku yindi mihezagiro n'ibindi biri imbere Imana izobikore murakoze
nkabamesheje amahoro ni ava ku Mana data wa twese ashobora byose. Murakoze, Imana ibahezagire cyane. nuko emwe mwafashe mukantiza amashi uyu mushinga nta ijambo avuze si byiza koko. Eka mumwongere avuze ibintu biryohera cyane kumva. Ubundi yavuze ati mwampaye inka muntu. Kera iyo twaza gusaba mu myaka yahera n'akantu gatoyi bavuga ati muduhaye inka muntu, maze yashika amaze gusokorora amahembe eka ngo tera iryo sema. Noneho rero ya nka muntu ni byiza nta mahembe afise, iyo muza mukira mukavuga muti tera iryo sema, amahembe yamaze kumera ntasubira inyuma. Nukuri ibintu bimeze neza, yakomeje kuba umwana mwiza. Ntuzumera amahembe mwana. Nejo yamigisha abavyeyi turacahari, tuzobasabira iyindi muzoze muri 10. Iryo rikaba ijambo. Kandi naho bukuka bukoye mu Kayanza urazi ko tutinona ntabwo batugira. Dufise ubutunzi, dufise urukundo, dufise ibintu byose. Kandi ubundi bararimaze ngo umutungo mwiza ku muntu ntabwo ari ubumenyi afise mu mutwe gusa, ahubwo ni umutima wuzuye urukundo. N'amaboko cankwe amatwi yiteguye kumva, akaba amaboko yiteguye kwakira no gufasha abandi. Iryo jambo rero rikaba iryo jambo umushinga ntahe aturongoye, umushinga ntahe Ezekiel ashigikiye, niryo ashingiyeko. Akaba avuga ati n'umunezero mwinshi afise aha nimuza kumubona, kubera burya ibyishimo iyo bibaye byinshi umuntu asubira itoto. Aha muza gusanga nawe yavuga ngo uyu muntu akuze ngo agira umusatsi wera ekaye. Aho umushinga ntahe Ezekiel kubera akanyamuneza afise yagize rijya sango mutubarira muduhamagara mukadutuma kintumwa iza itubarira ko muzoza kuturaba, muzoza mutuzaniye kutwereka icimana yakoze imigisha myinshi cyane. Nakubise akajisho ndabona ibintu byiza. Aho rero aza nawe kuba hafi, arashiramwe amarore akaraba. Nawe ntaragera kure, navuze ko aguma b'umusore eka n'umutambukanye wiwe. No kuri barishimye cyane gose, barishimye bakavuga bati binakunze ahubwo muze mugaruke vuba rwose, mutwereke ibyiza Imana ikomeza ikora. Kandi Imana niyo nkuru, Imana niyo dushira imbere muri byose. Nta na kimwe twokwishoboza atari iyo dushize imbere, tukayitegera amaboko, tukayaka ibyo dukeneye kubyaka byose, kuko nizi ibidukwiriye n'ibitadukwiriye, nizi ibyiza n'ibibi. Niyo mpamvu rero mushinga ntahe sindagutebere mu majambo, nagira ngo ndababarire nti murakoze ku ijambo ryiza mudushikirije, ijambo ry'urukundo, ijambo ry'amahoro, ijambo riremesha uwo ari we wese, guhera ku muto kugera ku mukuru.
turishimye aha mu mwanya nimubona dutamba tugatarika ntimugire ngo twaborewe ni ibyishimo twatewe n'uruvyaro twatewe n'abana akanyamuneza kuko iyo wavyaye ntubone amashugwe cyangwa warateye amashugwe ukabona adatutumba cyangwa ataduga eka nawe uribaza ati ese byagenze gute ariko mugabo kuri uyu mwanya n'isaha ibintu n'amahoro cyane mutama nuko rero turakomeza tubasabira muri urugo rw'umushinga nta Ezekiel ni karibu ntimurambigwe bashaka nimushaka kurara umushinga ntahe yarabiteguye niyo mpamvu rero kuri aka kanya mvuga nti reka tube tusozereje ngaha gatoya mugabo ibirori biracakomeza turishimye kandi nibaza ko kubibereka mu mwanya murabona dutarika kandi mukabona dutarika ntimuvuga ngo ni gwagwagwa rutavangiye eka ni ibyishimo tugira amahoro kandi nk'uko byakabaye ijambo ryabaye ijambo kandi twashatse kugira ngo tubwire ko kugira ko umushinga ntahe ni karibu kandi mwaduhaye akantu mwavuze ijambo ryiza cyane ririmo kwerekana imigisha mwakuye mwazananye iyo migisha rero ni myinshi cyane kandi irahimbaye niyo mpamvu rero muri aka kanya twagira tubahe ako karyo mugakoreshe na kanyu kuko icyatumye mufata mukadoga imisozi kuva hariya imakamba mugashika mukayanza ni ukuri iryo jambo ntimwarisubiza inyuma iyo migisha ntimwayisubiza inyuma muyigire natwe muyidusige dukomeze twumve ko ibintu bimeze neza kandi niko byagenze neza kuva bigitangura nuko rero umushinga ntahe ntagutebeye reka mbe nguhaye aka kanya kugira ngo ugire icyo dushikiriza murakoze tugira imana kandi egome barabuze batabatambyi ba neza barakurikirana ego kuko nicyo kiduhagaritse hano hanyuma ikindi nacyo ntitwarinze mwumvise ko twagiye dutomora nk'uko namwe mwadutomoreye ntitwarinze guca hirya no hino kuko mu ijambo ry'urukundo ntihabaho guca hirya no hino rero nk'uko mubidusabye byabaye mu mvugo gusa ariko reka tubishyire mu ngiro kubera ntiduhave dusubirana ijambo inyuma kandi ariryo ryadushikanye hano ariryo ryatumye nk'uko mubivuga tuduga mu Kayanza tuvuye i Makamba ubwo iya misozi twarenze twayirenze uyu munsi cyo gituma turi hano rero kugira ngo ibirori tubereke agateka mwaduteye hanyuma n'akimana nayo yaduteye igaca ihezagira ibyo mwahezagiye n'ibyo Imana yahezagiye kuko buriya hariho abantu bibagira umuhezagira utangwa n'Imana hanyuma umubyeyi akaba uwa kabiri ahezagira ibyo Imana yahezagiye ibyo nibyo dusanzwe tuzi kandi usoma mu ijambo ry'Imana ko umubyeyi ari Imana igira kangahe kabiri rero umushinga ntahe ntakwishije amajambo reka tubandanye dukora igikorwa tubereke turaza gusaba
turaza gusaba wa muhungu wacu cyangwa wa mushinga ntahe, wa mushinga ntahe, oya ntakiri mu wa mushinga ntahe, noneho Imana yarateye iteka n'umushinga ntahe washitse. Kare yahora aza akavugirwa na se, mugabo uyu munsi niwe yaje arivugira. Sivyo ga abo twagendanye sivyo? Rero twagomba rero ico gikorwa tugikore, baraza guhaguruka mu rufasoni rwabo Imana yabateye, bashogomanga bashike hano mubabone neza, kuko hariya bari mu bwibeto, ariko kandi ntawe bakora mu bwibeto, bashizwemwo n'abavyeyi, ariko baraza abanyene bababona uyu munsi, kubera ntibaje bonyene, baje n'imigisha n'abashigikiye imigisha, umuhezagiro w'abana, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo abana ni iki? N'umugisha uva ku Mana. Rero turagusaba mushinga ntahe Kennedy Musa, ego n'umufasoni wawe, murahaguruka muraza hano, hanyuma bababone neza, muraza buke buke buhoro buhoro, kandi murabona Imana yabikoze, agateka twagatewe, mwaragatewe, sivyo ga yemwe? Rero murashika hano muvyerekane nyene uko Imana yateye aho yabateye agateka, ikabaha kaguha umufasha kandi n'ibibondo, mushogomange mushike hano. Ijambo rero riza gukurikira n'ijyanyu, riza kubijyanyu mu nyuma, ariko kandi nimuze banze muze mwitonde. Pretty girl, move your waist. Why you all over my head? I think you're the best. Sikira mwananda, oh la la, oh. Kahongwe nanyekere, yekusha. You're my queen of Sheba, the mama. She said she trusts no man. I said sikiliza muda mtoko. Pale utapoenda nitakufuata yo. Ko ari ikintu kintangaza mwihigi, iyo tubona ivyiza nk'ibi n'amashi yarige bagiyoga ye, ariko Imana be yakoze biriya amashi mesi cyane. ngo ndabwira ikintu kimwe sinya ntakivuze, sa ahantu heshi hakunze kuba hari ibikorwa nka mwene ibi, si ibintu byose n'umugisha w'Imana. Mushinga ntaye rero, Yego cyane. bashogomanze mushinga ntari hano n'umufasoni ari hano, bari hano, eka nyene ingene mubibona. Rero twagombye dukure ijambo mu majambo riba ijambo rishitse. Rero ijambo nyamukuru rero nkuko twame turivuga, twagomba dusabe ivyiza Imana yagize yaduhaye ibibondo, baraza nabo nyene ngaha aho imbere y'abavyeyi barabatuzanira, hanyuma mushikire, egome murabe neza, mushikire, murabe neza, mwigeme mwaduhaye, twabandanije kumusiga nyene, ariko nimurabe namwe. Hanyuma nibibondo Imana yaduhaye yarabihezagiye hariya. Rero imakamba turagabura nkuko musanzwe mubizi, ndabibona. turagabura, kandi hariyo n'umukeke. Noneho ntibyabaye ibyo byonyine gusa, hariyo byose. Ni kuruzi haragayaga, si kuri Tanganyika none, ni kuri Tanganyika harayagayaga, koga amazi yo muri Tanganyika,
hanyuma tukarya n'ibiri muri Tanganyika bivuye mu ruzi. Murumvaga yemwe? Rero mushinga nawe tutagiye mu majambo menshi, kandi kubera umunsi n'umunsi mukuru, na nico gituma naho impinga yabaye ndende ariko ijambo ryagumye ari irya nyene, kandi urukundo rwagumye kwiyongera. ngira amahoro. Ngabo rero ni mubashikire, hanyuma mukazana wacu agende abonane n'abavyeyi, abonane na se na mama wiwe, umuvyeyi mama, papa na mama. Narimvuze muri cya kiruga kindi kitubahise papa na mama, siko? Hanyuma abuzukuru babone nde sekuru nande nayinakuru. Cyo nico kirundi cacu, niyo ndero twakuriyemo. Hanyuma ijambo ritungane, tubone kugira umunezero, kandi tubone gukurikiza ko ibindi bikurikira, kuko naho mutubona gutyo ngira mwabibonye ko twiteguye. Nitwaje imbokoboko, oya, twaje tugemuye, twaje twiremetse, kuko Imana yaraduhaye ibihe vyiza. None ahavuye umugisha, ahavuye umuhezagiro, ntihaza umugayo. Neza cyane. Muhezagirwe rero, novuga byinshi norambarara, ariko ijambo ni ryanyu, tugira Imana. Yego mushinga ntahe, ibyiza tubona birashemeye, biranejereje gose. Kujya navuze nti nigeze kugakomoza ko reka imigisha iboneke. Iyo itaboneka mwari kumera nka babane ngo tera iyo sema, reka nta mahembe afise. Kuba nta mahembe afise rero, ijya migisha niho agiva. Iyo hajemo yamvuga ngo tera iyo sema, burya imigisha uba uriko uratambuka uyirengana. Niko kuko rero Makamba hajya Tanganyika ikatura hajya nyene. Ibintu ni byiza. Hama rero mushinga ntahe nukuri yaba ari bishoboka, nuko tugomba kubumba ngo tugire ahubwo muze mugaruke, kuko ibintu biraryoshe. Iyo bitaza kuko nukuri twari kumusigarana umwana wacu da. Ariko rero ndabona ko menga ibintu biraryoshe, tuzabongera n'abandi, kandi turabafise. Reka rero muhereke icyo nje ku ijambo gatoyi, nagira akantu wakomoje ko uti mama na papa. Iryo ni ijambo ryiza cyane, riratomoye. Reka mpamagare umushinga ntahe ariwe atubereye ku isonga n'umutambukanyi wiwe, baze bashike ngaha. Asha umushinga ntahe atubereye ku isonga, naho mwari mukimwibuka, mu by'ukuri muramwibuka, aracari wa wundi. Yazanye n'itoto kubera uyu munsi n'ibyiza yabonye. N'agakoni urabona ko yagataye, yahora agenda ku gakoni, ariko ubu yabaye umusore. Ku ijambo ryiza n'imigisha yabonye. Umuvyeyi nawe umutambukanye wiwe murabona aracari tera akarisamo. Aho rero kangireko nagira mpamagare noneho umuryango, abana bose bavuka aribo basaza cyangwa bashiki basaza b'umukobwa, bose baze ngaha. Umuryango turawukeneye hano. Umuryango turawukeneye ngaha. Kama nitafika hapa nilipo, sijawa
kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Ni mengi makubwa umetenda kwangu, yanayonifanya nikusifu wewe. Ni mengi makubwa umetenda kwangu mimi, yanayonifanya nikupambe wewe. Baba, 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 Baba wa mbinguni, Baba, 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 Baba. Ndabona muriko muraturaba neza. Ego amajambo twayumvise neza, byose babidushikirije. Twumvise yuko ari abana baje kuramutsa umuvyeyi, abuzukuru baza kuramutsa sekuru na nyinakuru, no murundi ruhande nyene abavyeyi baraza kuramutsa abana babo, bongere baramutse abuzukuru babo. Murakoze cyane kuba muri ngaha. Reka dutangure kuri uno mwanya. Abo bavuzwe ko ari abana turabahaye akanya, turabahaye uruhusha kuko abavyeyi ntimubobewe. Uyu ni umwanya wanyu, akaririmbo karaza kujako, hanyuma musohoke neza mu byubahiro byanyu, muramutse abavyeyi banyu. Murabazi murazi naho bahagaze. Muri kano kanya turatangura ku bana, baraza kuza kuramutsa abavyeyi, bagwane mu nda, bakumburukane, hanyuma bikurikira turaza kubabwira. DJ akarimbo keza cyane, keza ko kunezereza, ko gutamba. Uno mwanya ni gwanyu. Kaze, kaze, kaze. Imeandikwa waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa waheshimu baba na mama, vijana wengi wanamheshimu baba peke yake, kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau mama yako, ni mama huyo. Oh mama, mama, oh mama, mama, ni mama yako, usimkingie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama una mzidi elimu, ni mama huyo. Ni mama yako, usimkingie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama una mzidi unene, ni mama huyo. Oh mama,
usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama una mzidi elimu, ni mama huyo. Oh mama gaga, mama mama we, uwezo wa kukulipa sina. Oh mama yangu, mama ulininyonyesha. Haleluya, namwomba Mungu akupe baraka mama. Oh mama, mama, oh mama, hai mama. Mama yangu, uwezo wa kukulipa sina. Mama we, mama ulininyonyesha. Namwomba Mungu akupe baraka mama. Oh mama, mama yangu, mama we, mama. Unapata wapi ujasiri wa kumtukana mama? Unapata wapi ujasiri wa kumkunja? Unapata wapi ujasiri wa kumpiga mama yako? Unapata wapi ujasiri kama sio pepo? Ni pepo hilo, uponywe kwa jina la Yesu. Mama yangu wewe, uwezo wa kukulipa sina. Mama ulininyonyesha kwa tabu sana. Namwomba Mungu akupe baraka mama. Oh mama, mama yangu. Mama wewe, mama yangu wewe, mama ulininyonyesha. Mama, namwomba Mungu akupe baraka mama. Barikiwe sana mama. Oh mama yangu, kukulipa siwezi. Mungu alimuamini mama yako huyo, akakuweka tumboni wewe miezi 9. Mama yako alikuwa mwaminifu kwa Mungu, akakutunza tumboni wewe miezi 9. Mungu alimuamini mama yako huyo, akakuweka tumboni wewe miezi 9. Mama yako alikuwa mwaminifu kwa Mungu, akakutunza tumboni wewe miezi 9. Kumbuka baba yako naye analo tumbo. Jiulize kwa nini hukuwekwa kwa baba yako. Mheshimu mama. Oh mama, mama, oh mama, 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 oh mama, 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 mama. Usijisifu unajua kukimbia, musifu anayekukimbiza. Olimwami lara, olimwami onkole tondo, olimwami urakale kuwa. Olimwami lara, olimwami onkole tondo, olimwami urakale kuwa. Olimwami lara, olimwami onkole tondo, olimwami urakale kuwa. Yelele, Olimwami lara, yelele, olimwami onkole tondo, olimwami urakale kuwa. Olimwami lara, olimwami onkole tondo, olimwami urakale kuwa. Olimwami lara, olimwami onkole tondo, olimwami urakale kuwa. olimwami nyakasane wani welungere lwinjalara olami urakale kwa lara wani nyakasane
matatizo iliposimama mbele yangu, umeiangusha Baba, nimetoka salama. Aratambagira, Mwami Yesu aratambagira. Aratambagira, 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 Mwami Yesu aratambagira. Oh, aratambagira, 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 Mwami Yesu aratambagira we. Aratambagira, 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 Mwami Yesu aratambagira. Mwami, Mwami, Mwami Yesu aratambagira. Aratambagira, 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 Mwami Yesu aratambagira. Yatambagira abadafite imbaraga, abaye imbaraga yeye aratambagira we. Aratambagira, aratambagira, Mwami Yesu aratambagira we. Aratambagira we. Aratambagira we. Yesu aratambagira. Mumurebe arakora kubanwe. Mwami Yesu anapotembea, anapona watu, wafu. Ainua wanyonge, anafuta machozi. Yesu we Michael. Aratambagira, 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 Mwami Yesu aratambagira. Abikisa batwe, afongola batwe, basilo bikoe. Oh Yesu, oh papa yanga ye, papa malakwe, papa ya solo Dondwa na yo